Nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo maono muli ndine Amin Musa. Kumapoyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika walamula kuti maofesa akulu amabungwe ndi nthambi zina zaboma zomwe anazisamusira kulilongwe zaka zingapo zapitazi zibwerere komwe zinali poyamba. Banki yaikulu ya Reserve yati palibe malingaliro ogwetsa mphamvu ya ndalama yakwacha. Ndipo timu ya Malawi yagonja ku timu ya Sao Tome and Principe masewero olimbirana malo mu mpikisano wa chikho cha mpira wa miyendo cha pa dziko lonse. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika walamula kuti maofesa akulu mabungwe ndi nthambi zina zaboma zomwe anazisamutsa kulilongwe zaka zingapo zapitazi zibwerere komwe zinali poyamba. Chikalata chomwe atulutsa ku nyumba ya boma chati President Mutharika walamula izi pogwiritsa ntchito mphamvu zomwe malamulo a dziko lino anamupatsa. Chikalatacho chati President Mutharika wachita izi ndi cholinga choti mabungwewa adzigwira bwino ntchito zawo komanso kuti zigawo zonse za dziko lino zizipindula mokwanira ndi chitukuko cha mabungwewa. Pachifukwa ichi malikulu a mabungwe a Malawi Communications Regulatory Authority MACRA, Malawi Housing Corporation MHC ndi Malawi Electoral Commission MEC abwerera ku Blantyre kuchokera ku Lilongwe. Likulu la Malawi Prison Service MPS lomwe analisamusira ku Lilongwe likuyenera kubwerera ku Zomba. Chikalatacho chati ntchito yosamutsa malikuluwa kubwerera komwe anali koyamba likuyenera kuyamba panopa ndipo ite pasanadutse miyezi itatu. Aku nyumba ya boma ati mabungwewa akuyenera kuchita izi mogwirizana ndi ofesi ya President ndi Cabinet. Padakali pano ena mwa anthu okhala mu mzinda wa Blantyre ati ndi okondwa ndi ganizo la mtsogoleri wa dziko linoyu lobwerezera zina mwa nthambi zaboma mu mzindawo. Mtolankhani wathu George Banda analankhula ndi ena mwa anthu okhala mu mzinda wa Blantyre. Monga mmodzi amene ndakhalitsa mu Blantyre usually ndine okondwa kuti MACRA ibwerera kunoko. Malawi Housing ali ndi facility abwino kwambiri kuno ku Blantyre. It's really pretty good kuti ayenera kuti abwerere adzachite kupai ma office awo. Ineyo ndimagwira ntchito ku hotel and ndinaona kuti mene anachoka zinachita affect kwambiri ma hotel athu edi amatipasa business kwambiri, MACRA amatipasa business kwambiri, ndiye kuchoka kwawo kunachita affect business yathu kwambiri. Zili bwino kwambiri chifukwa monga president ene kubalance kumpoto kuli anawo, pakati pali anawo, kunonso kumwera kuli anawo, ndeti keketi azigawa mofanana. Inetu ngati mene ndayilandira ndi chimwemwe kuti zinthu zimene zinachotsedwa pazifukwa zina zabwerezetsedwa monga mmene zinalili kale. Monga ife anthu aku Blantyre, anthu a mzinda uno tilosangalala chifukwa business athu ndi zinthu zina zake tizipanga mwachangu kwambiri kusiyana ndi mbuyo mukuti timatika mapanga zinthu amatoza kuti tidikire kai ku headquarters ku Lilongwe ndipo panopa tizipanga zinthu mwachani kuti mofulumira komanso mabwinobwino monga mmene zimayendera kale. Nkhani za malonda mukuona kuti ganizo limene lithandiza bwanji? Ganizo limene lithandiza kwambiri chifukwa chona kuti tikamakamba za business city kapena mzinda wa malonda kwambiri ndiye ndichani kuti ndi Blantyre. Pamene zizachitika izi ndikuti amalonda china chilichonse azipanga zinthu zija molimbikiraso monga mmene zinalili kale poyang'anira kuti likulu lake liliso kuti lili kuno. Kagawidwe ka chitukuko ndikukhulupirira kuti zonse zili bwinobwino zongofunika amene amapangira mbuyomu ndi panopa apitirize ndithu mmene amapangira chitukuko kuti ku Lilongwe kapena Central Region, Northern Region, Southern Region, Eastern Region zonse zikhale zotani kuti zofanana. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah wapempha anthu amene akugwira ntchito mu ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti adzipereke kwathunthu komanso kuti akhale okhulupirika pamene akugwira ntchito pofuna kuti ofesiyo ikwaniritse udindo umene ili nawo kwa Malawi. Dr. Jane Ansah amayankhula izi atapita koyamba ku ofesi pomwe anawasankha kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Iwo anati ali pa udindo umenewo chifukwa chakuti Amalawi ali ndi chikhulupiriro mwa iwo ndipo nkofunika kuti anthuwa
agwire ntchito modzipereka ndi motsata malamulo. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti ili. Patangopita masiku ochepa kuchokera pamene adawalumbiritsa kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, olemekezeka Justice Dr. Jane Ansah anakaonekera ku ofesi yawo ku Capitol Hill mu mzinda wa Lilongwe. Aka kanali koyamba kukaonekera ku ofesi iyi kuchokera pamene adatenga udindo wa Vice President wa dziko lino, ndipo analandiridwa kumeneko ndi akuluakulu ena aku ofesi yawoyo. Kuonekera kwa Dr. Jane Ansah ku ofesi iyi ndikofunikira kambaka kuti kukutanthauza kuti ayamba tsopano ulendo wawo ogwira ntchito ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Polankhula kwa akuluakulu ena ogwira ntchito ku ofesi imeneyi, Dr. Ansah anati kupezeka kwawo ku ofesi iyi ndi chifukwa chakuti Amalawi adawakhulupirira iwo komanso President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti ayendetse dziko lino. Iwo anati koma kuti akwaniritse kugwira ntchito moyenerera zikutengera kuti anthu amene akugwira nawo ntchito mu ofesi imeneyi nawonso agwire ntchito modzipereka, mokhulupirika komanso molimbikira, kuphatikizanso kuti agwire ntchito motsata malamulo a dziko lino. Pamenepa Dr. Ansah anapempha anthuwa kuti agwire ntchito modzipereka kambaka kuti ngati anthuwa angalephere kuchita zoyenerera zitanthauzanso kuti ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino nayonso yalephera kuchita zoyenerera kwa Amalawi. Ndakambirana nawo kunena kuti pandekha sindingagwire ntchito imene Amalawi andipatsa, ntchito yothandiza a president a dziko lino kuti achite zimene iwo zili kumtima kwawo zoti Malawi ipite patsogolo. Ndiye ine kuti ndichite bwino ndiye kuti anthu pa ofesi pano tigwire tonse limodzi mochilimika, ndiye kuti zimene tagawana ndizonena kuti tigwire ntchito ngati timu, munthu mmodzi, komanso pogwira ntchitopo tigwire ntchito mochilimika mwachilungamo, podziwa kuti tikugwirira ntchito ya Malawi amene andipatsa ine udindo onena kuti ndithandize a profesa. Pa nkhani yosintha zinthu zina ndi za mboma, Dr. Ansah anati akhala kuchita kalondolondo wa mmene zinthu zilili kuti aone pamene zidasiyira. Iwo anapemphanso anthuwa kuti azichita zinthu zoyenerera popewa katangale yemwe anati amaononga zinthu pakagwiridwe ntchito kaboma. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Chipani cha Democratic Progressive DPP chatokoza anthu akumangochi kamba kotuluka maunyinji ndi kukasankha atsogoleri a chipanichi maudindo osiyanasiyana pa chisankho chachikulu chomwe chachitika pa 16 September. Poyankhula m'dera la Luranga m'boma la Mangochi, governor wa chipanichi m'bomali Salili Mdala wati kusankhidwa kwa adindo ochuluka oyimira chipanichi ndi chitsimikizo cha chikhulupiriro choti anthu ali nacho pa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Tili ndi ripoti ili la Geoffrey Chinawa. Poyankhula kwa Luranga m'dera la kumpoto kwa boma la Mangochi pamene amalandiranso chipani cha DPP kansala yemwe asankhidwa kumene ngati oyima payekha Yusuf Abudu, governor wa chipanichi m'boma la Mangochi Salili Mdala ati chipani cha DPP chikuyamika chifukwa cha chikondi chomwe chikulandira mbomali. Iwo ati mwachisanzo mwa aphungu 13 omwe asankhidwa m'bomali, aphungu 10 ndi a chipani cha DPP, zomwe zikutsimikiza kuti chili ndi chikoka chochuluka m'bomali. Malingana ndi Mdala, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi okonzeka kugwira ntchito ndi atsogoleri onse omwe ali ndi masomphenya achitukuko. Magwiridwa ntchito azakhala apamwamba kwambiri because kuti president akapanga chinthu chikhala kuti ana akewo MP komanso makansala onse ndi a DPP, zimene zikuperesera kuti sipakhala chiyembekezo chonena kuti kuno chitukuko sichafikira anthu mosemphana chikhala ngati kuti chili suti. So ndi chiyembekezo cha anthu kuno kumakanjira kululanga kunena kuti akhala ndi chiyembekezo chokwana chimene amayembekeza manifesto ya Professor Arthur Peter Mutharika izakhala ikugwira bwino ntchito chifukwa chokuti kunoko kwapangidwa suti popanga zimenezi. So tili ndi chiyembekezo chachikulu anthu akumudzi kuno kuti manifesto ya Professor Arthur Peter Mutharika izakhala ikugwira ntchito. Kunoko kunali kudera limodzi limene likuoneka kuti ndilosalira kuno kuti ndikutali kwambiri poyerekeza kuchoka ku town kucha, koma panopo iye motumikira kuti azikatumikira ku chipani kupita ku council ndi ku chipani cholamula ayembekeza anthu kupindula. Mawu ake kansala Yusuf Abudu wati walowaso mchipanichi pofuna kugwira ntchito ndi boma losogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika komanso posatira pempho la anthu a mdera lake.
so mu 5 years imene tifuna tionetsetse kuti anthu akuyeneka kukhala ndi madzi abwino. Nkhani ya zipatala tithokoze kuti ku Makanjira kuli chipatala chimene chikumangidwa chimene chikatha chithandiza anthu, komano timafunika tikhale ndi zipatala zing'ono midzi osiyanasiyana kuti anthu ana azithandizidwa mosavuta. Tili ndi mavuto wa skulu, mukapita masukulu ena ndiomvetsa chisoni, mabuloko mwina skulu ina buloko imodzi enanso alibe buloko akuphunzira pa mtengo. So mu 5 years imene tiyesesa kuti zimenezozo tithe kukwanirisa kuti anthu tapase zimene akufuna kudzera mu utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Pa chisankho chachikulu chomwe chachitika pa 16 September, chipani cha DPP chapeza makhansala pafupifupi 249 m'dziko muno. Jeffrey Chinawa, MBC Mangochi. Banki yaikulu ya Reserve yati ndalama zokunja tsopano zayamba kukhazikika m'dziko muno. Polankhula pa msonkhano olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa banki McDonald Mafuta Mwale ati izi zili choncho kamba kachikhulupiriro chomwe othandiza dziko lino ali nacho pa utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Iwo ati misonkhano yomwe nduna ya zachuma Joseph Munamveka akuchita ndi mabungwe komanso maiko omwe amathandiza dziko lino ikuthandizira kuti dziko lino lipeze komanso kukhala ndi ndalama zakunja. Munamveka makamaka Amwale akulongosola zambiri. Ndabwera pano kuti ndifotokoze kankhani kabwino pang'ono konena kuti tonse tipange share kuti Amalawi ndikuthokoza kuti takhala olimba komanso tapanga endure olo tapirira nthawi imene takhala tikuvutika kwambiri palinga ndi nkhani za forex. Mukudziwa ino fuel amativuta, mukudziwa so ino kuti fertilizer ndi zina zake zakhala zikutivuta. Koma good news imene ndabweretsa lero ndionena kuti tapanga observe olo taona ndithu kuti after my elections titadusa my elections taona kuti pali goodwill olo kufunana kwabwino kumene kulipo makamaka pakati pa anzathu amene amathandiza dziko lino pa nkhani za chitukuko ndi zachuma, kuti anachilimika ndithu kuti thandiza ndi ndalama after government ya Professor Arthur Peter Mutharika was sworn in. Ifeyo tikuona ngati kuti zimenezi zipitilira malinga ndi mene ma meeting amene anakhalapo pakati pa Minister of Finance ndi ma donors onse, ma development partners onse atsimikiza ndithu kuti ali okonzeka kuithandiza dziko la Malawi kuti lipange ateni ndalama zambiri zoti tithandize olo zitithandize kuti tipange import chakudya chokwanira komanso tipange import fertilizer ndi fuel kuti umoyo wa Malawi upitilire olo ukhale bwino. Mwazina iwo achenjeza mchitidwe wa mabanki ena mdziko muno omwe akuthandizira mchitidwe ochita malonda andalama zakunja muphwanya malamulo. Iwo ati yemwe apezeke akutero lamulo ligwira ntchito. Chimenenso ndingapemphepo anzathu ama business ndichakunena kuti tinadzaona ndithu pa nthawi imene timapita ku elections ndi pano after my elections pakupezeka kuti pali anthu ambiri amene ali ndi ndalama zakunja foreign exchange imene ili m'mabanki koma safuna kuitulutsa. Panali nkhani yonena kuti ena amawapa kuti kukhala devaluation, ndiko kukhala devaluation iwo apeze ndalama zochulukirapo m'Malawi kwacha tikapanga devalue. Ndi anali kusunga ndalama zawo ndi cholinga choti olo ndi ku hope yoganiza kuti kukhala devaluation, koma ndatsimikizira kuti no, izozo ndizoti ifeyo ndakhala basi ndi aboma Minister of Finance tagwirizana kuti no, devaluation simapangika poyera popanda zina zoti zithandize devaluation chakuti ithandiza Malawi. Pali pano ene devaluation ndiyonena kuti ikhoza kungopweteka Malawi ndi kukwera mitengo kwa katundu amene Amalawi amagwiritsa ntchito. Ndiye ndikhoza kungowalimbikitsa anzathu amene ali ndi foreign exchange kuti tiyeni tigulitse ku mabanki amene tili nawo kuti ndalamazo zipezeke pa nsika ndi kuti zithandize dziko lino kupanga import zinthu zofunikira monga momwe timazifunira ifeyo pamene anzathu akunja ma development partners akupanga mbali yawo
ifenso tikuyenera kupanga mbali yathu. Kumbukirani kuti nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika walamula kuti maofesa akulu a mabungwe ndi nthambi zina za boma zomwe anazisamusira ku Lilongwe zaka zingapo zapitazi zibwerere komwe zinali poyamba. Banki yaikulu ya Reserve yati palibe malingaliro ogwetsa mphamvu ya ndalama ya kwacha. Ndipo timu ya Malawi yagonja ku timu ya Sao Tome and Principe masewero olimbirana malo mu mpikisano wa chikho cha mpira wa miyendo cha pa dziko lonse. Takulandirani ndipo nkhanizi zikupitirira. Unduna ona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena wati okulumikizana ndi akuluakulu a ofesi yake mdziko la South Africa kuti awafotokozere za ngozi ya basi imene yapha nzika za dziko lino ndi dziko la Zimbabwe zoposa 40. Malipoti ochokera nyumba zina zofalitsa nkhani maiko ena akuonetsa kuti anthu okwana 43 ndi amene afa pa ngozi pamene basi yomwe anakwera la Mulungu idasempha msewu. Oyankhulira unduna ona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Charles Nkhalamba ati akudikira kuti awafotokozere zokhuza ngozi. Bungwe la NGO Gender Coordination Network NGO GCN lati ndilokondwa ndi ganizo la mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika losankha amayi ngati osungitsa mwambo ku chipani cha Democratic Progressive DPP mnyumba ya malamulo. Wapampando wa bungweli Mai Mag Katewera Banda wati President Mutharika waonetsa chidwi cholemekeza lamulo loona kuti palibe kusiyana pakati pa abambo ndi amayi m'maudindo. Mutharika wasankha Mai Patricia Whiskes phungu wa dera la Nankhaka mu mzinda wa Lilongwe ngati osungitsa mwambo ku nyumbayi ndinso Mai Martha Nzumera Ngwira phungu wa Nzimba Hora ngati wachiwiri wake. Akatewera Banda akuyankhula ndi Godfrey Maocha. Ifeyo ngati Women's Manifesto Movement komanso NGO Gender Coordination Network tofuna tiyamikire a President pokwanirisa lonjezo lawo imene amalumbirisa nduna za boma zimene zasankhidwa. Amanena ndithu kuti afuna kuonesesa kuti amayi ambiri akusankhidwa kupita m'maudindo osiyanasiyana ndezi kuoneka ndithu kuti akwanirisa lonjezo lawo. Ndeti ngwapempha kuti lonjezo limene analonjeza limene tikuona kuti akukwanirisa lipitirire ndithu m'maudindo onse amene akhala akupanga. Anthu amene amabandalama ponamizira ena kudzera pa foni akuyenera kusiya mchitidwewu chifukwa mabungwe a MACRA ndi NRB akuyamba ntchito yolembetsa mkaundula wa SIM card potsindikiza mu makina dzala komanso nkhope pakangotha pa 20 Oktoba mwezi uno. Izi zinadziwika pa msonkhano yodziwitsa anthu za ndondomekoyi mu mzinda wa Blantyre. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi mkulu ona za ubale wabwino ku bungwe la MACRA alimbani nsapato eni SIM card akuyenera kulembetsa posindikiza zala mu makina ozindikira wanthu, kujambulitsa nkhope komanso polembetsa chiphaso cha unzika. Ansapato anati ntchitoyi ikufuna kuthana ndi mchitidwe obera anthu kudzera pa foni komanso kupereka umboni wabodza okhuza unzika. Nkhani yaikulu ndiyo kuti tikufuna anthu ogwiritsa ntchito foni akhale otetezeka. Kwa nthawi ndi nthawi timakhala tikumva za umbanda omwe anthu amafuna kuba ndalama kudzera pa foni. Kugwiritsa tikapeza ma details ambiri ndiyo kuti anzathu amafuna kuyesera kuti abere anthu pa foni kudzera mu njira zosiyanasiyana. Mwina akuyimbirani kuti tatumiza katundu kuchokera ku South Africa kayayi pangani chakuti mulowetse pin code. Tikapanga njira ya nyuwani yolembesa nsoyi tikukhulupirira kuti amalawi ambiri omwe amagwiritsa ntchito foni azakhala otetezeka. Mmodzi mwa anthu ochita malonda mu tawuni ya Limbe, Mai Alefa Nyadirani ochokera ku Kanjedza anayamikira bungwe la MACRA chifukwa cha ntchitoyi ponena kuti milandu yakuba ndalama kudzera pa lamya zam'manja komanso kunamiza anthu ndi yochuluka mdziko muno. Utenga umene udaulandira bwino kumbali ya anthu amene amapanga mabizinesi ting'ono kuti amasunga ndalama zawo kumpamba. Mwangati ineso ndili ndi umboni wina ananditumizirapo message yoti munditumizire ku nambala iyi ndalama m'bale wanu achokera ku John kuti muzandombole katundu. Kumbali ngati imeneyo ndiye kuti ngati amakla aunikira mbali zonse zofunikira kuti ndalama za anthu zikhale zotetezedwa ndithu. Pansi pa ndondomekoyi
munthu mmodzi azimulola kulembesa masimukadi 5 ndipo anthu ochita malonda aziwalola kulembesa masimukadi opitilira 30. Ntchito ya kalemberayu izatha kumapeto kwa mwezi wa March ndipo yemwe sazalembesa foni kufikira nthawi imeneyo foniyo izasiya kugwira ntchito. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Olankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana abwerezanso kupempha adindo kuunikira mfundo zakayendetsedwe ka nthambi ya polisi kutsatira ripoti lomwe bungwe la Independent Complaints Commission latulutsa lokhuza kulakwira malamulo kumwe apolisi ena amachita pa nthawi ya ntchito. Malingana ndi ICC, chiyambireni ntchito zake mdziko muno mchaka cha 2021 alandira madandolo okwana 478 okhuza nkhanizi ndipo 106 mwa iwo anafufuzidwa kale ndipo 312 akufufuzidwa. Madandolo 13 analandira kale ku mabwalo a milandu. Olankhulapo pa nkhani mmodzi mwa olankhulapo a Edward Kambanje ati ripotili labweretsa poyera kufunika kuunikiranso mfundo zakagwiridwe ka ntchito ka nthambiyi ndipo a Isaac Zimba apempha bungwe la ICC kuti lifulumizise kafukufuku madandaulo ndi cholinga cholimbikitsa chigamulo. Ofalisa nkhani za bungwe la ICC a Happy Njalamano ati tsopano anthu akutha kubwera poyera kudzapereka madandaulo okhuza nkhanza zomwe akumana nazo malingana ndi ntchito ya polisi. Mutha kuona kuti ngati ICC chiwerengero cha madandaulo amene tikulandira ndi chokwera ndipo tikupitiriza kulandirabe madandaulo ochokera kwa anthu. Ichi ndi chitsimikizo kuti Amalawi komanso anthu aliyense amene ali mdziko muno akuzindikira tsopano kuti ngati ali ndi dandaulo lokhudza polisi kuti dandaulo limene alowere nalo kuti. Pokhala bungwe latsopano la boma limene langoyamba kugwira ntchito zake posachedwa apa osati kale kwenikweni, izizi zikutilimbikitsa kuti tsopano Amalawi azindikira adziwa kuti ife ICC tabwera kudzamva madandaulo awo, komanso zikuonetsa kuti anthu ali ndi chikhulupiriro mwa ife kuti akabwera kudzapereka madandaulo awo akufufuzidwa. Mukhoza kuona pa chiwerengero chimene chilipo kuti takwanitsa kumaliza makesi ena ali ku khoti, ena anatha ku khoti kuja, ena anapezeka olakwa, ena polisi anapezeka osalakwa, komanso ena mwina analandira madiscipline. Zonsezi ndi chitsimikizo kuti Amalawi maso aliyense amene ali mdziko muno akudziwa kuti madandaulo awo akukhudza polisi apite nawo kuti. Kwenikweni ife cholinga chathu sikuti tikapeze kuti wa polisi ndi olakwa kapena kuti uyu wachita cholakwika ayi. Cholinga chathu ngati ICC ndikufunitsitsa kuti apolisi akamagwira ntchito zawo azigwira mwa ukadaulo wawo mmene anaphunzirira ntchito yawo komanso molemekeza ufulu wa anthu kuti anthu akhale ndi chikhulupiriro mu nthambi imeneyi ya polisi. Ndizomvetsa chisoni komanso zokhumudwitsa kunena kuti malipotiwa amafotokoza di mpumphu wa zimene zachitika makamaka ndi anzathu achitetezo pa nkhani zimene walandira, zimene afufuza ndi zimene achitapo kanthu. Komano zikusonyeza ngati kuti nkhani zambiri zikumapezeka kuti chilungamo chenicheni sichikumadziwika. Kaya imakhala nkhani yokuti no mwina anthu omwina sakupatsidwa chithandizo chokwanira kuti ayigwire ntchito imolondola komanso mofulumira, komano ndi zinthu zoti no zinayenera kuti zionedwe mokhuzana ndi malamulo kunena kuti chilungamo chizitsogola kwa wina aliyense posatengera kuti kodi kapena awa ndi anthambi ya chitetezo kapena awa ndi ndani. Zimenezo ndi zimene zikhonza kupititsa patsogolo chitukuko chathu cha dziko lino kupyolera m'malamulo ngati akutsatidwa. Munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yakhumudwitsa anthu omwe amayikonda pomwe yagonja ndi timu ya Sao Tome and Principe ndi chigoli chimodzi kwa du pa masewero olimbirana malo mu mpikisano wa pa dziko lonse wa World Cup. Masewerowa anachitikira mdziko la Tunisia ndipo anali omaliza mpikisanowu. Sao Tome inapeza chigoli chake mchigawo chachiwiri kudzera pa penalty. Aka ndikoyamba kuti Sao Tome ipambane mu gululi itagonja masewero ake onse asanu ndi anayi 9.
Timu ili pa namba 105 pa mndandanda wa matimu onse pa dziko lapansi, pomwe Flames ili pa namba 126. Izi ndi zina mwa zifukwa zomwe zadzidzimutsa anthu okonda masewerowa. Apa ndiye kuti Malawi yamaliza pa namba yachinayi ndi mapoint 13, pamene Sao Tome ili pansi penipeni ndi mapoint 3. Tunisia ndiomwe yapitirira kuchokera mu gululi. Linkhani imeneyo tafikanso pa nsitiziro pa nkhani zathu mauno, koma tisanasiyane bwanji tionenso mitu yake. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika walamula kuti maofesa akulu a mabungwe ndi nthambi zina za boma zomwe anazisamusira ku Lilongwe zaka zingapo zapitazi zibwerere komwe zinali poyamba. Banki yaikulu ya Reserve yati palibe malingaliro ogwetsa mphamvu ya ndalama yakwacha. Ndipo timu ya Malawi yagonja ku timu ya Sao Tome and Principe masewero olimbirana malo mu mpikisano wa chikho cha mpira wa miyendo cha pa dziko lonse. Mutanso kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena pa MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, makoma nonse. Maluzi nje patani pamwamwa mbwe kudzera pa MBC2 on the go. Maluzi nje kulowa kuvunga cash mbwe pompo kuti mulowe nawo masewerowa imbani *43422*10 lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula. Muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi. Lowetsani pini yanu ya Airtel Money kapena Bamba. Raffle tikiti iliyonse ndi 400 kwacha. Mukatero sewerani ndi kuyamba kuwina migolo ya cash. Raffle draw iliyonse izionetsedwa live pa MBC2 on the go ndi Facebook page yathu. Masewerowa ndi ovomerezeka ndi bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA. Anthu ochepera zaka 18 sayenera kuchita nawo masewerowa. Ndondomeko ndi malamulo zidzatsatidwa.